Y69 udah berumur 8 tahun, rilis pada 2017. Layar masih ori, jadi masih nampak cantik ya. Ini RAM-nya 3/32, kamera 13 megapiksel, video recording 1080/30 fps. Tapi masih lancar dipakai. Berarti ini HP nggak terlalu dibuat ini ya, kerja yang ini yang berat kayak game gitu atau editing gitu. Kameranya juga lumayan sih sebenarnya, cuman udah kemakan umur lah, udah nggak ada updatean lagi gitu softwarenya. Tapi masih bisa sih kalau dipakai kayak gitu aja. Itu ya, rilis 2017, spek singkatnya. Oke.